passengers on flight number QG460 leaving for Samarinda, please board the aircraft through gate number 9. Thank you. Perhatian, para penumpang pesawat udara Lion Air dengan nomor penerbangan flight number bendera baru. Pipis? Hah? Pipis? Ya gitu. Pegang kamera dulu nih. Boarding pass-nya siapa sih? Halo semuanya, selamat pagi. Jadi hari ini kita akan mudik. Kita akan mudik naik pesawat Garuda Indonesia ke Jakarta. Jadi ikuti terus saja videonya. Mbak, selamat pagi. Iya. Berapa orang? Masih belum ya? Iya. Mau masuk dulu? Iya. Mas nama siapa? Ahmad Raffi yang mana? Iya, aku. Ya, terima kasih. Iya. Belok kiri ya? Iya. Terima kasih sayang. Lihat ya sana ya? Iya. Masih rame deh, masih antri. Soalnya bajunya bisa. Selamat datang. Iya. Selamat datang Pak, tujuan Jakarta ya Pak. Iya. Ini 35 apa? 35B. Apa sama C? C. Itu sama aja. Terima kasih atas pilihan Anda untuk terbang bersama Garuda Indonesia, anggota dari SkyTeam. Dan kami sangat berharap Anda dapat menangi penerbangan serta pelayanan kami. Jika ada yang dapat kami lakukan menambah kenyamanan penerbangan Anda, mohon jangan ragu untuk menghubungi awak kabin kami. Mereka akan senang dan segera menyampaikan permintaan Anda kepada kami. Untuk informasi saja, keselamatan dan servis penerbangan ini akan disampaikan oleh awak kabin Krenggenis Dior Arumi. Terima kasih dan selamat datang di penerbangan ini. Good morning ladies and gentlemen.
Selamat pagi kepada Ibu yang terhormat. Penerbangan ke Jakarta akan ditempuh dalam waktu 1 jam dan 9 menit. Terima kasih dan selamat menikmati. Good morning, ladies and gentlemen. For Jakarta, the flight time to Jakarta will be 1 hour and 9 minutes. Thank you and wish you pleasant flight. Wah. Sesuai dengan peraturan keselamatan penerbangan sipil, sebelum lepas landas, kami akan menyampaikan aspek keselamatan dari pesawat ini. Silakan gesper dan keluarkan ujung logam. Sebelum lepas landas dan mendarat, silakan tegakkan sandaran kursi, lipat dan kunci meja, simpan kembali layar video dan sandaran kaki ke tempat semula, serta buka tutup jendela Anda. 4 jendela darurat di atas saya, pintu darurat di bagian depan dan belakang, dilengkapi alat peluncur yang dapat digunakan dalam keadaan darurat. Perahu karet berada di kompartemen atas bagian depan dan tengah pesawat. Jika diperlukan saat evakuasi, ikuti petunjuk dari awak kabin.
Hatta International Airport in Tangerang, Banten. Welcome to Jakarta. Please remain seated until we have reached our final parking position and the fasten seatbelt sign is off. Passenger flight connection are requested to consult our ground staff at the transfer desk. Before disembarking, please make sure to pack all your personal belongings. We would like to inform you that you may claim your baggage at the baggage carousel number 11 in the arrival hall. For business class passengers, may claim. Kini kita sampai Jakarta. Ini lumayan lama perjalanannya, tapi seru sih. Ada IV-nya, jadi bisa nonton. Tapi aku nggak. Ini toh, bukan ya? Masa kan di sini bengkok? Iya ini, wah penyok. Ya penyok. Ya penyok. Hah. Oh dia koper kita. Gue perosotan. Koper kita dibanting nih. Perosotan. Ini dia. Punya kita. Oh ya? Apa? Bukan. Masa? Nanti kejepit. Ini koper kita. Bu. Ini kayaknya bukan deh. Ya itu. Bu. Iya itu ya? Berasa ya?
bibip bibip. Gua aku yang itu taruh situ. Udah ya? Udah. Taruh situ. Oke, udah semua kopernya. Sini ya, sama Bang Apip. Baca. Sama Bang Apip. Oke, jadi begitu vlog kali ini. Jadi jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa di vlog selanjutnya.